Toe ave se pati e viia le Atua i lenei afiafi, taulo lenei fale, ua e lagona le mamalu o le Alii. Talotalo mai ua ao pa e lagona le presence o le Atua i totonu o le fale lenei ma fafo atu o le fale i. O lea la o le a faapuupuu atu le mea lea ua aumai e le Atua o le a talanoa i le po lenei. Sue sao le Deuteronome sana. Deuteronome 27. Taofi mai pea lou loto i lenei afiafi e le gata i totonu o le fale lenei o fafo atu o le faleie, aemaise mai mamae upega tafailagi la taoto uma mea uma. Let's honor the word of God. Tatou faaaloalo i le upu a le Atua. Leaga o lou alaala mai le po lenei aemaise o lenei afiafi e le gata i totonu o le fale lenei ma fafo atu. Ma e omai mo mai, la ua faataga oe e le Atua i le po lenei e te susu mai. Aisea? Silafia e le Atua e i ai se mea lelei o le a faia iā oe. Something good is gonna happen. Aemaise o le aitema a le fanau, lea ua matua manino le tatou matamata, aemaise o le silasila. La faafofoga mai, o lo o faaaoga au e le Atua i Lona alofa tunoa i le taimi lenei, e taamilomilo e le gata o Samoa nei aemaise foi o atunuu e mamao i Niu Sila ma Ausetalia, e talanoa i le mea lea o le faasaolotoina o tagata, ma mofetuu ma faamalaia, to be set free from curses. Totonu o le Tusi Paia e tele ituaiga fetuu o lo o i ai. But there are three main curses according to the Bible. O lea la a talanoa i le afiafi nei, fesoasoani mai le Atua, o lea la a faapuupuu atu, ona o le mea lea e lagona le mamalu o le Alii, faafofoga lelei mai le tatou uso. O mea ia o fetuu ma faamalaia e tusa ma le upu a le Atua. E le ni mea faamageka, e le ni kala faagamua, e le ni kala faafagogo. Curses are not traditionals. E le ni mea tau ni magic. O mea moi ia, o le a le uiga o le upu lea o le fetuu po o le faamalaia? A curse is a supernatural force that works to bring harm and destruction upon a person's life or his family. O le mea lea o le fetuu po o le faamalaia, o se aafiaga leaga, le lelei, le manuia, ua tupu i se tagata po o lona aiga. Atonu e te fesili mai ia te au i le afiafi lenei ma faapea mai lau tala, Pastor, faapea au a faaolaina loa le tagata, ailoga e toe maua se fetuu po o se faamalaia. E sao oe, ae tatau ona iloa, o le Tusi Paia lea a le Atua e i ai moki. O le tala a Iesu na fai ia Peteru, Ou te avatu iā oe ki, e le fai mai, ou te avatu iā oe le ki. No, I give you the keys of the kingdom. O le manaoga o le Atua, e te manuia i le tino, manuia i le loto, manuia i le agaga. Faafofoga mai le tatou uso. E le na o manuia o le tino, e le na o le manuia o le loto ina ua maua le poto aoaoina ma le atamai ma le iloa. Tuai i le agaga e misi faafofoga mai, o le manaoga o le Atua, ke manuia i le agaga. Mea muamua, ia e maua le faaolataga. Manuia o le agaga e lavea ai le faaolataga ua e maua. Faaaogaina oe e le Atua, faauu oe e le Atua, faameaalofaina oe e le Atua, tusia lou igoa i le tusi o le ola a le Tamai Mamoe. Ua i le lagi lou taunuuga, your destiny is already heaven. Spiritual blessings. Ua favor oe e le Atua. Ua alofagia oe e le Atua. Ua i ai le grace o le Atua i luga iā oe. Ma le anoanoai o manuia faaleagaga e tusa ma le upu a le Atua. Manuia o le loto. Maua le poto, maua le atamai, maua le iloa, you have the knowledge and wisdom and understanding. Maua le filemu o lou loto, e toa lou loto, e lelei lou loto, amene, e le leaga lou loto, e filemu lou loto, e lelei lou mafaufau, e te le savali i le auala, e te le fasa i le auala, amene. Manuia o le loto, manuia o le tino, maua le fanau, maua le taavale, maua le tupe, maua le fale, maua le fanua, maua mea uma le tino, manuia na o le tino. La faafofoga mai la le tatou uso, e mafai ona e manuia i le tino, maua le taavale, maua le fale, maua le fanau, maua tupe, ae misi atoa Iesu i lou olaga. O la e te malaia. Faafeagaiga faamaonia, o tau manatua le tala a le Tusi Paia i le Luka 16, Oti le mauoa, leai se mea, ae alu sao loa la faavau. Aisea? E le moni manuia o le tino, ae maua le Atua i le olaga. Ma le tala a le Tusi Paia, ina ua oti le mauoa, alu sao i Seole, tau mai ai, maua le tupe, maua le fanua, tele le oa, ae misi Iesu. O le malaia numera tasi lena. E mafai foi la ona e maua le faafofoga mai, e maua le faaolataga, faafofoga mai, o le isi tagata, maua le faaolataga, faameaalofaina oe e le Atua, ua ia te oe le faauuga a le Atua, ae leaga lou loto. E mai lou loto. E ke loto leaga i isi tagata faaaogaina. Amene. E palapala lou loto, e le lelei lou loto. A o la e te maua le faaolataga. O le isi la tagata, manaia le faaolataga, lelei le loto, ae leai se tupe. Faatafa lou tuaoi, o fea la o class na e i oe? Fea o le vaega na e tolu e i oe? Maua le fale, maua le taavale, ae leaga le loto. Toe misi ma Iesu. Amene! E tatau ona e manuia i le agaga, manuia lou loto, toe manuia i le tino. Amene! O le taua la lena o le afiafi lenei. A se ua amata atu lava i le mea lea na pai ai le aikema a le fanau a le alo, alo o le faafeagaiga ma si faletua. Leaga o le taimi o lea ua galue le agaga o le Atua. Faafofoga mai le tatou uso. Tasi lenei malaia, o lea e toatele ai fanau mama'i, tagata matutua o lea e mama'i ai. Aisea? O le mea lea sa e faia i lou tama ma lou tina, sa e le ava, sa e le ano, sa e le kea, sa e le faaaloalogia lou tama ma lou tina o soifua i laua. O isi la o tatou o matutua, e fiu e tau fai atu manuia o le tino, e oti, e poloka pisinisi. E toto atu mea toto e pepe ma mate. Amene. Tuai lou loto, nisi o tatou, leaga faia le loto. Faafofoga mai fai se faitau atu le Tusi Paia, leaga e tolu ituaiga malaia i le Tusi Paia. Lea la talanoa atu i le afiafi nei, mea, mea malaia muamua le a talanoa atu ai, mea tau earn curses. O le malaia lea, e automatic ona tupu ia oe pe a e solia le upu a le Atua. Once you violate the word of God, automatic. E le fai ai ni au fika, e le fai ai sou fia iloa po o sou atamai. Deuteronome 27, faafofoga mai le tatou Tusi Paia. Son, Amata la le 15 me i sao a le 17. Ia malaia lava le tagata na te faia se tupua ua tā, po o se tupua uamea, o le mea e inosia e le Alii, ua faia i lima o le tufuga, ma tuu i ai se mea lilo. Ona tali mai lea o le nuu malava, me faapea mai, Amene. O le upu lea o le amene e malamalama ai tatou e faapea lava ona fai lona uiga, Amene, let it be. Let it be. Ia tupu ma ia faia. Malaia la le, fai ka fai le 14, fai ka 14, sana. E fai atu foi Sa Levi ma le leotele, e faapea atu i tagata uma lava o Isaraelu, Ia malaia lava le tagata na te faia se tupua ua tā, po o se tupua uamea, o le mea e inosia e le Alii, ua faia i lima o le tufuga, ma tuu ai i se mea lilo, ona tali mai lea o le nuu uma, E faapea mai, Amene. Mea ia tau o earn curses, o tama ia, a e solia le upu a le Atua, e okomeki. E le fai ai sau faiga po o sau fika, e le mafai. Leaga e manaia o le taunuuga o le aikema pe a e tilotilo i le mea e poloka ai le fetu ma le faamalaia. O le, e le mafai e le fomai, faafofoga mai lava le tatou uso, e maua loa le tagata i le mea lea o le fetu po o le faamalaia, po o se gasegase e mafua mai se faamalaia po o se fetu, e le mafai e le fomai ona aveesea pe faamaloloina. Leaga o le Deuteronomy 28 lea e kalaga le au faamatala atu. Faafofoga mai le tala Tusi Paia. So se tagata e fai se kupua po o se faakusa ma ifo i ai, e ke malaia. Mea leaga soo mai angei, faitau, fuaiupu 15. Ia malaia lava le tagata na te faia se tupua ua tā. Me'i 17, sa me'i 17 e faalasi le 16, leaga e fetaui ma le aikema le fanau. Me'i 17. Ia malaia le na te sii le tuaoi o le la te tuaoi, ona tali mai lea o le nuu uma lava. Amene. O iloaga le tasi lenei mea lea e matua mama'i ai le tele o tagata Samoa. Ae o le fai talanoa atu ma le alofa i le tatou nuu leaga ou te malamalama lelei i le tatou nuu, o i na ou ola ai, o i na ou fanau ai, ma ou tupuga ifo ai. Ae ua malamalama lelei, malamalama si tatou nuu i lou fale la i gatai la i ai si ou uso. Faafofoga mai le tatou uso. Fai mai le Tusi Paia, e te faapio loa le tuaoi pe sii mea tau o landmarks. Fai mai le Tusi Paia, e te malaia. Lea e te vaai e mama'i ai le tele o nai tama matutua ma nai tinā matua, mama'i ma fanau. Ke iloa na fai le, lea fai lau tala leaga o le vaiaso mavae, na alu atu ai se tasi o uso e nofo i le nuu lea o Vaimoso. Fai mai ia te au, Pastor, ou te fia talanoa ia au i le mea lea, leaga lea ua uma fai le talo mo si ou afafine. Ae na ou faalogo e tautala i le mea lea mo fetuunga faamalaia mafua mai le mea lea o le sii tuaoi ona o le upu a le Atua. Faafofoga mai le mea lea, e le se tala a au po o se manatu a au, o le upu a le Atua. O le taimi e te siia le tuaoi pe faasipa le tuaoi, o le tala a le Tusi Paia e te malaia. A o le tala la i si uso lea, Pasa leaga o lea e toto au mea i tuaoi o le fanua lea. O le a le taua o le mea lea o le faamaualalo i le upu a le Alii. Ae faafofoga mai foi i le aso lenei, faafofoga mai e le gata o totonu o le fale lenei, ma e oo mai ma mai so o se tafa o le lalolagi, ae iloa le fanua na e toto ai au kapisi ma au tamato po o talo ma kaamu ma au ulu. Faasao. Amene. Faasao leaga e mama'i ai tagata. A le ma'i lau susuga e ma'i ai ma lau fanau. Amene. Faasao. Faatoa faatalofa le isi falesela i le isi falesela. Faasao loa. Ae le o le fai a le maso le mea. Amene. Tatou foi le ua asiasi mai. Sosoo mai, Suvalu. Ia malaia le na te faaseseina le tauaso i le ala. Tatamio vale mo tagata mama'i. Oe lea e te amio valea i le tagata ma'i pe fai ai sau tala, e le valea, e le ma'i. Togi ai le fasi pepa e le togi ai se tupe. Fai mai le Tusi Paia, aua e te fai mea valea i tagata mama'i. Aua e te amio valea. Po o le a ituaiga tagata e le atoatoa le mafaufau ae pasi le auala po o apia le aisi ia oe ma faalala le lima, aua le faia le tala. E te malaia ai. Soo mai. Ia malaia le na te faapiopioina le faamasinoga i le tagata ese. Malaia le malaia mo faamasino. Talanoa foi le alofa i faamasino uma, faamasinoga o fanua ma suafa, faamasinoga o soligatulafono. Faafofoga mai le matautia o le mea lea. Faamasinoga o fanua ma suafa. Faamasinoga mo soligatulafono. Fai mai le Tusi Paia, a nofo le faamasino ma faapio le faamasinoga ona e mafua mai le masani, mafua mai se bribe po o se tupe ua ave, po o se isi auala e mafua mai faalatua. Fai mai le Tusi Paia, e malaia le faamasino lea. E te faamaoniaga lau tala lea leaga o lea ou te fai atu ua leva ona ou ola i nei ma ou matamata i le mea lea e tupu i le siosiomaga o Samoa. Se faamasino la faatoa 51. Aemaise lava mea o fanua ma suafa. Se faamasino faatoa 53, 54. E le umi lava. Ae vaai atu ua eku. Ua sau le tootoo. Amene. A o le laitiiti. A la e fai atu ai, ua alii toeaina. La e tupu mai, ua asiasi mai foi le Atua. Ia asiasi mai lava o le malaia. E mai le malaia fai mai ua asiasi mai le Atua. E mamai ai le tele o faamasino i latou mea ia o le faapio o le faamasinoga. Faasese le faamasinoga aisea? E masani. Conflict of interest. Pe ua kai se sua i tua. Ou te lui i le po lenei faafofoga mai e oo foi i matai o nuu ma afioaga. I momoa tonu ia e fai ma faasalaga ia e fai i tagata o le nuu. Amene. Ia sao le faiga o tonu ma faasao mea uma. Amene. Faia i le amiotonu. Aisea? E te faapio loa, agai mai loa ma le Atua ia oe. E ufiufi lau fanau, ufiufi mea sese tagata e te masani ai, ae faapea ona faasala fanau a isi. Aua e te faia leaga o le tala a le Tusi Paia e te malaia ai. Soo mai. Ia malaia le la te momoe ma le ava o lona tamā, auā e susue e ia le ie o lona tamā, Ola. Ona tali mai lea o le nuu uma, Amene. Faatafa i lou tuaai, o a ea la mea se. Ai ua alu se faalua a le toeaina ae sau le teineitiiti e laitiiti. Amene. Faalogo mai le fanau, a maliu le toalua o le toeaina ae sau sana faalua e laitiiti, maybe o la e faatoa 48 a le toeaina o 74. Aua e te faatilotilo e te malaia ai. Amene. La e tilotilo i tuafale mai, tai manaia si teine la e mai ma le toeaina. Tai manaia si fuia la e sau ma le, leai, e te malaia i le fuia lena. Amene. Aua e te faatilotilo i ai. Soo. Ia malaia le la te momoe ma se manu, ona tali mai lea o le nuu uma lava, Amene. Faatafa lou tuaoi, ua e faalogo atu i mea la e sau, ma faafofoga atu i tama la e sau. E malaia, tatou faamolemole, e le mafai ona tatou o ese ma le upu a le Atua. E malaia le momoe ma le manu, tama foi e sau ai ma mo taifau ma mo omoa. E le iloa po o na e te sau ai, ia le fai mai ma le moa, lale, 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 ua laku, lale, ua laku, io, lale, ua laku. A o le aulelei o si mea ma vale lau gutu, lale, lale, lale. O le tino lelei o le masamasoa, leaga siva nei, amene. Aua ke to'o i mea ola, amene. E ai o le tala a le Tusi Paia e le o au. Faapea ma lau tala, uia, o le le Tusi Paia, o le le Tusi Paia a le Atua le mea lea. A o tagata Samoa e tiga na fai mai e malaia, a la e totoa, aisea, ua le maua sou toalua. Faatafa i lou tuaoi, ua leai lava se teine e alofa ia oe. Tatalo i le Atua mo sou toalua, amene. E aua le tilotilo i mea ola, leaga o le tala a le Tusi Paia, e te malaia pe a e tago i mea ola. Vaialega o Falesela, Lefaga, sa faatoa ata Fagamanu, sa vai Gagaifo, Matautu. Alu atu a Samoa uma, e i ai tagata faapea e le mafaufau i mea ola. Mea na ke vai tagata e le umi ake vai atu pe koko e fai. Pe kau koko e mai se moa i lau susuga. Soo mai. Ia malaia le la te momoe ma lona tuafafine. Mafaufauga la i mea ia e salu e tagata i lalo o kapeka le atunuu lenei. Tatou ai mea sa'i, e le alofia mea ia leaga o tatou mai, aua, aua le faalua mo luma o aiga. Aua le faia lena mea o le luma. E faafefea le loto o la e tiga ma le afafine o la e manua le loto. Ko vaai le mea lea le tupu lea la ua nei tagata i mo le victim support. Ma le mea o tagata ia la o fai mo counseling. Mo tagata ua aafia loko ma mafaufau aisea, loko kiga, loko manua aisea. O se tagata po o se uncle, stepfather, ma mo isi tagata mo tuafafine fai. Po tuafafine mai, ka koe mea sao, mai kusi ia, e ke malaia. Aua e ke faatilotilo i lou tuafafine, faafofoga mai le tatou uso. E le alofia lago mea ia, e musu le isi faifeau e tautala i ai. A o lea i totonu o le Tusi Paia, a o lea e tupu. It is happening. Ae nofo mai foi le poge e faapena oe i se isi taimi. Pe tau tosiga lava ia o tagata o lou aiga. Mea mai tau family incest. Feusuaiga faasaina. O isi mea, e le o outou fafine, o outou soga. Ae toe faatilotilo i, o le malaia le mea la e sau ia oe, e leai se manuia. Ae faapea o tupu le mea na ia oe, pe o na e latalata ia oe, pe tau alu i ai lou loto po o lou mafaufau, sau le po nei e fai se galuega e faasaoloto oe. Soo mai. Ia malaia le la te momoe ma le tinā o lana ava. Ola ola e. Ona tali mai lea o le nuu uma, Amene. Soo mai pea. Ia malaia le na te fasi faalilolilo le la te tuaoi. Ona tali mai lea o le nuu uma, Amene. Tagata nofo fasioti tagata ona sola lea ma e lafi ma lou manatu, e le maua oe, e maua oe e le Atua. Amene. Pe le maua oe e le tagata, e maua oe e le Atua i se aso. E malaia le tagata e fasiokia ona e sola lea ma lou manatu, e te sao mai le fogaeleele nei, e leai. O isi mea a le Atua e faaumi ana e soifua ma e ola se i faatinaina oe. Amene. O isi taimi, vave mai le faamasinoga a le Atua ia oe. A o le mea moni ia, pe te fiu e te alu, e maua oe e le Atua. Leaga o lea ou te talanoa atu leaga e i ai le tamaiti faapena atamai, faiaoga lelei. Very smart guy. He's very wise. Faiaoga, atamai. Ae na alu atu ia au fale ma taimi, 2018 po o 2017. Tupu ai le mea faapea, ou fai atu, uso, toe foi e toe foi mo matua e tau sao le mea i le aiga. Lona lua, alu sao e tau sao i le ofisa o leoleo. Aisea? E alu atu ma talanoa, ua leaga le mafaufau se i tulou, ua mental. Ua leaga le mafaufau, ae atamai, very smart. A toe foi, only the truth will set you free. Na alu lava si uso lea e faatino le mea na ou faia. Na fai atu ai le upu a le Atua. Soo mai. Ia malaia le na te talia se taui e fasioti ai se tagata ua le sala. Ua e fefe e te alu e fasioti tagata ae ona nofo lea e tuli se tagata ae ave ai le tupe. Pe uma le mea na fai e Kavika. Pe uma le mea na fai e Kavika ia Uria, ua nofo faatonu le tama faapito i luma o Uria ae le alu e fasioti Uria ae nofonofo i le fale. Malaia le na fasiokia, sili atu le malaia o le na faia le fafauga. Premeditated sin. Soo mai. Ia malaia lena te faalemauina upu o lenei Tulafono e faia. Me'i loa la le 16 faafofoga mai ona o le aikema ma le mea lea ua aumai e le Agaga Paia e tau atu i le aso lenei aemaise o nai fanau. Me'i 16 sana. Ia malaia lena te faaleaogaina lona tamā po o lona tinā, ona tali mai lea o le nuu uma lava, Amene. A o alu le aikema a le fanau a le faifeau ma tilotilo i mea ia, o mea tonu lava ia lea e tupu i le taimi lenei i olaga o tagata Samoa. Fai mai le tala a le Tusi Paia, E malaia le na te faaleaoga lona tamā po o lona tinā. Faafofoga mai la lea faamatala atu. O le tele o fanau ia e faaletonu suega. Tele o fanau ia e faaletonu galuega. O isi fanau e tau sau le manuia toe poloka. Fiu e taumafai lea mea le manuia, fiu e taumafai lea mea le manuia, faafofoga mai, siaki oe, pe le o aafia oe i le mea lea, o le malaia lea, mafua mai, e te le ava, e te le faaaloalo, e te le tausi, e te le faalogo, e te le usitai i lou tama ma lou tinā. E tolu auala e faapea ona faaleaoga e le tagata ona matua. Faafofoga mai, there are three ways by which we dishonor our parents. Mea muamua, upu. A faalogo mai se talavou i le po nei po o tatou foi matutua maliliu o matua, o lau mea lea sa fai, tali le upu i le upu. Tali, sa fai ni popo. Sa fai ko, sa ioe! Tokiloa! Sau se o kama e lako e fulu ipu. A ma le ka la se ma fai mai so, a pe fai ai ai, fai ai asi, a pau i o lima o le aiga, faalogo, e tali le upu i le upu. O isi faalogo mai o isi fanau, e muimui matua i tua o le potu po o totonu o le potu. Aisea? O isi matua e sasa oe, o isi matua e le sasa oe. E fefe iā oe leaga ua e poto ua e atamai. Ae faalogo mai oe se talavou po o se tagata faalogo mai, o lau mea lea o lau fai ou matua i le taimi nei, pe sa e faia foi a lou maliliu matua, po nei manaomia le faasaoloto ai ma se fetuu faapena. Aisea? Ke fiu e taumafai atu se mea, e le work. O le tala a Tusi Paia, e malaia le faaleaoga lona tama ma lona tina. E oso le gutu, o isi faalogo mai foi, faalogo mai le uso, o isi e pisa ma matua. Ia, o lea e talanoa atu leaga o lea ou te malamalama. Vaai mai le tagata lea fai mai le tama, Tole, sau i fale. Ioe! O le a la laau le tama e taufasi pe tausasa i le tina, ae faapea e faiga le tu. Faiga le tu. O isi e faafofoga mai, leaga e le ua alii na avatu i Tuamasaga. Pe le tau atua le nuu. Mai le fafine, ae tagi lotulotu si ona toalua. Tau sua le mafuaaga ua ala ai ona mai, ua fiu e ave i le falemai, le mafai se togafiti. Fai mai, na ave le falemai. Pastor, na ave le falemai, ua fai mai le fomai e leai se mai. A lea la oki. Matua kigaina, ua paee se i tulou. Fai mai ma le Agaga Paia, fesili ai pe a le va o ia ma lona matua. Ou fai atu lea i si tina, sis, e a le va o oe ma ou matua? Sole le uma atu le fesili ae tagi loku lotu. Fai mai lana tala, Pastor, faapea au ailoga e te fesili faapena lena mea. Fai atu, sister, okay oe. Fai mai lana tala, Pastor, ma te pisa ma lou tina i taimi uma. Ma te pisa. Vevesi leaga. Na te faatonuina lona tina, fai tala lona tina ma lalau lona upu e fai lona tina. Ou fai atu, vaavaai la sisi le mafuaaga lou mai. Le faafofoga mai la le mea na faia e le Atua. Fai atu tatou faatoese i le Alii. Leaga e le mafai ona aveese au, e aveese i luma o le Atua. Fai mai lana tala, ou te alu lea ou toe faatoese i le tuugamau o lou tina ua ma leai leai leai, e te le mafai ona talanoa i le tagata ua oti. Ae tagi oe i le Atua i le aso nei, o le Atua e faamaloloina oe. O le aso lea, na tagi ai si tina lea i luma o le Atua. O le aso foi lea, na faamalolo ai e le Atua. Lona lua, le isi mea e faaleaoga e le tagata lona tama po o lona tina, e ala i autaga e faatino. Actions. Faalogo mai leaga e common le mea lea i tagata Samoa aemaise o fanau Samoa. Le a le mea lea? Faatonu atu oe, tatu ou vae. Toso mai lava vae le mukuka e oo i le fale palagi la e toso lava. Talosia i le fale i le po lenei ma seo mai ma mai, e le o le mea lelei e te faia. Ka toso ou vae, se i tulou faafofoga mai. Pao ipu pe a fufulu. Faifeau e pao. Pao. E map le fale e pao. E veki le fale e pao. E valu, faalogo mai usi, e valu le ulu, valu alafau. E valu lou tino pe ke mageso, e leai. O au actions na e kau mai ai, e ke kekē, ke le faaaloalo, e ke le alofa i ou matua. Actions. Actions. Leaga o lea ou te talanoa atu, o lea e fai malamalama le tatou nuu leaga ua ou malamalama, ou matua ua maliliu. A o lea ou te malamalama au i le mea lea na ou faia i ou matua. Alofa tele au i ou matua. Le malamalama foi le tatou nuu, na ou faigaluega lelei, sa ou faigaluega i le bank, ou faigaluega i le treasury, ou faigaluega i le ofisa o lafoga. Sau mai ai Apia, fai le saka. Alu i Umolo, ia lea e malamalama, alu i i, alu i Lalumaligi, fea lava. E aumai talo, e aumai kau, e aumai popo. Isi taimi ou te oma i lou tina ma fagota, aua na ou te malamalama le aumatua, o lou tina e fiafia fagota savali. O lau mea lea, e sau si ou tina, aumai le kaola, aumai le kapaelo, ka o ka fagota. O le a le mea na fai? E leai se kala e pau. Amene! Lea ua ou tutu atu i ou luma a lenei afiafi, o le alofa o le Atua. Amene! Ona o le mafua mai mo le ava i matua. E tatou o i mea sao faafofoga mai. O isi o tatou, e fai tala auauna a le Atua. Ae faalogo mai le afiafiga o se talavou po o se tama po o se teine, o lau mea lea e fai e le gata o matua i le tino, o matua faaleagaga. Ke muimuia auauna a le Atua, ke faia tala o tagata o le Atua, faaeteete. O le tala a le Tusi Paia, aua ne i e pai i le ua faauiina e Ieova. Amene! Do not touch my anointed. O le tala lena a le Atua na fai. A o oe se talavou faapena, o le po nei faafofoga mai, o na e pau le mea i luga o oe, leaga o le mea lea o le malaia, faafofoga mai ia. O le tala a le Tusi Paia o le Tusi a Faataoto e 26 fuaiupu e 2 mai, e pei o le manulele e felelelea'i ma le peapea e felelelea'i. Peapea leaga e malamalama tatou i le tatou aga o peapea. Ma e faapena le fetuufaifua i le oo. O le mea la o le curse, seiloga i sona mafuaaga ona faatoa pau i luga o le tagata. Na faafofoga mai la, oso le gutu, tali upu, tatu vae, ua i ai le mafuaaga, la le usitai. Ae ita loma lou tiga, soo ma loma le curse lona mulimuli lea la faamatala atu. E land luga o oe ua i ai lona mafuaaga. Mea lona tolu e mafua ai ona malaia le maua o le tama po o le teine talavou aemaise foi o tatou matutua, a o lau mea la sa fai i ou matua, e mafua mai i le mea ia o le feoai o maka. E le o le gutu, e le o le tatu o vae, a o maka e feoai. Faafofoga mai ma lau, faapea ma lau tala, o le Tusi Paia le mea na faitau mai. Faataoto 17 fuaiupu 30, Faataoto 30 fuaiupu 17. O mata ua tauemu le tamā, ma inoino ona usiusitai i le tinā. E a? E salia i e o reva o le vanu. Koe a? E aina e tama'i a aito. Can I have your attention? Faalogo mai le tatou nuu aemaise o le itumalo mai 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 ma tatou uma ua faataga e le Atua i so o se afioaga ua susu mai. Fai mai le Tusi Paia, o mata e tauemu e le o le gutu, not the mouth. O mata e tauemu, the eye that mocks his father and scornful disobedience to his mother. Faafofoga mai le mea. O mata e tauemu, faafofoga mai, can I have your attention, everybody? Mama mai le tagata whangale faatonu atu. Son, sau sau whai whakau, e le lava lava. Daughter, Aemaise la le itupa vaivai. Vaai le mea o le faatonu fai mai, fai mai lau, fai mai le ou maka. Sau e alu, sau e alu e fai le mea lea ma fai le mop lea ma mop le fale ma fai mea ia. Sau fai lau lava mai, fai mai lau kala. Not again. E o faapea ma polouli ou maka, e aliali mai papae. Se koe fai kaukasi mai a, pe le talitonu lau fale ma lau lefaga. O mata ua tauemu le tamā. E le o fai mai o le gutu, o mata, e feoai mea papae ou maka. Papa le mea whangale ku sa lava lau kuwa ke fefe lau koiinga. E alu loa e ku ma le isi pito o le potu a la e ku atu le isi ou uso i le isi. A la e fai mai, la e ku le toeaina o le latou mai. Aumai si au fanau e kope le tatou meaai a uma ona ae le fulu tatou fale ma. A la e fai mai au kala i lou sipi. E le feoai ou, e le feoai ou maka. O isi latou, e feoai maka ma lima. Oh my, OMG. A o maka ia e o a maka. Ma faafofoga la, faalogo mai la e le faigofie le mea lea i luma o le Atua. Leaga o le generation lea ua i le taimi nei, o lea e common ai le mea lea. Lea e fai e tagata i le taimi nei. E oo foi isi tagata le matutua, o lau mea lea e fai nei i lou tauiga ma lau... Ae faafofoga mai, leaga faafofoga mai, o isi tatou e aamu i matua. Kai faafofoga mai ia. Ke iloa isi o fanau e aamu i matua, aamu i le ganu a lou tama, aamu i foliga o lou tina. O isi o tatou e mama i matua, mea na e te le manao e o atu matua i le mea lea e te aoga pe te faigaluega ai. Aisea? Mama, aua e te sau, aua e te sau mama leaga o au friends e i. La maua e ma e lou tina na fanauina oe. La maua e ma e lou tama na faapea ona e soifua mai lenei ola. O isi e mama i matua. E te ma i lou tama, e te ma i lou tina, o isi o tatou e fai tala. Mam, ai se lau ganu. Se a le iloa ganu aua le pisa. Vai faafofoga i au tala ua fai. Le tatou e mea sa e faapena le isi tagata, e te aamu. E te nofo lau le vaivaiga o lou tama ma lou tina faapena uma le mea na tupu faalogo mai i le fanau, fanau a Noa. Ua oga le toeaina i le po e malama ifo le taeao se i tulou. Ae ua tele noa le toeaina. Ae sau le lilo o Hamo. Tilotilo le mataga o lona tama. Momoe latou ia Iafeta ma Semu ai, toeaina. Fai atu nai tama o Semu ia, le a le mea o tupu? O la e tele noa le toeaina. Le a lana mea na fai? Ua alu faailoa le vaivaiga o lona tama. Tu loa i luga Semu ma Iafeta o le tala a le Tusi Paia, toso le ia i la, la tuaua ma savali faapea i tua. Savali faapea i tua, faalogo mai, e le i tilotilo le mea la e tupu i le toeaina. O atu tuu i ai le ie e ufiufi le mataga o le la tama. Faalogo mai, na masani ai i luga o Noa i le taeao ua iloa le mea na tupu, fai mai le tala a le Tusi Paia, ia malaia Kanana. Tupuaga uma le mafua mai le tama lou hulo, faalogo mai matou whakau whangau. O se se tama, o se tamaititi po o se tamaitai, faalogo mai, e te nofo faailoa le vaivaiga o matua, ma faalau le vaivaiga o matua, o matua e aiu, o lou tama e makaitupe, o le a lava le mea e tupu i ou matua, o na i luga ia oe le malaia e te le iloa. Ua pau le malaia i luga o oe. Ae vaai la le aoga o lenei polokalame. Amene. Ua fai si o tatou nuu, a o lea ua foi mai nai tatou paaga ma tatou o aemaise o le itumalo. Faafetai i auauna a le Atua. Vaai o lea foi ua susu mai ma nisi o auauna a le Atua. E alofa le Alii iā oe. Amene. E manao le Atua e te saoloto. If that describes you, o le mea lena e tupu iā oe, tatou o i upu sao a le Atua, o le po lenei e manaomia le faasaoloto o oe. Lona lua, malaia le fai mai le Tusi Paia e mafua mai upu e lafo e tagata. Spoken curses. Iakopo e 3 fuaiupu e 9 11. Matua le tala a le Tusi a le Faataoto mai, o le ola ma le oti e le pule a le laulau, laulaufaiva. Life and death is in the power of the tongue. A o le mea lea e faaaoga e tagata laulaufaiva. Se i tulou. Faalogo le tala a Iakopo mai e laulaufaiva e vivii ai, toe fetuu ai. Sau, Iakopo e 3. O lea ua tatou vivii ai i le Alii le Tama, o lea foi ua tatou fetuu ai i tagata ua faia e foliga E i te le vivii i le Atua. Aso Sa, ma e worship i le Aso Sa, ma kau ai le Suafa o Iesu, ma e alaga i le Alii, uma lena aso gafua, toeitiiti o lou kikiga oe. E te pupula mai ai ke faavalevalea. Ke pupula mai ai le sulu mangai. A mea sa i e le whangau. A mea na ua nei pupula le laia. Faalogo mai. A lea na vivii e le Aso Sa, o le ele se kala au le kala a le Atua. Soo mai. Uso e. E luai mai le guto e tasi le vivii ma le fetuu. Kasi lava le mouth, kasi foi le tongue, se i tulou, sau kasi lava le pelua lea. So. Ou uso e, e le tusa ona faia faapea o nā Fai mea. mai le tala a le Atua, e le o le mafuaaga lea na ou fausia ai le laulaufaiva o le tagata. Fai mai le Atua e le tusa ona fai, meaning, o le tala a le Atua, ou te le i fausia lou laulaufaiva e te fetuuina ai nisi. Le a faafofoga mai la le tatou uso. O le malaia lea, e tele lona aafiaga pe a sau mai luga o tagata i le pule, authority. Mea foi la lea o le warning lea e avatu ona o le alofa faafofoga mai o le upu a le Atua. Matua, leaga o le malosiaga o le fetu lea, e sau mai tagata i le pule. Matua, faifeau, matai o le nuu, sao o aiga, pule o galuega, io, tagata i le authority. Faafofoga mai foi matua i le afiafi lenei. Ma matua la oe, ua le usitai nei lau fanau. Le ava ia oe. Le faia le mea na e avatu ai. Lele loma le fetu i luga o lou ika. Matua la le lea le tama lea. Aisea? Ua le usitai lau fanau, ae oso loma le fetu. Faafofoga mai aoga o le tele o mai e lau ki mai mea faapea. O le tele o nai fanau e mamai i mea ia, leaga mafua mai matua e faalogo mai, aemaise le atunuu lenei. Le atunuu lenei o Samoa e fiafia tele e faaaoga le siufofoga, le fofoga e fetuu tagata. Pei la o le mea na fai atu nei. Upu faapenei, aua ne i pupula le la ia oe. Ia pule lele, se i tulou tatou o i mea sao, ae faafofoga mai le afiafi lenei, o se tama po o se tina lea i totonu o le fale lenei. A lea tele na e lafoa upu faapea i lau fanau. Ke pupula mai ke faavalevalea. A gaoai, upu e faagakau, a gaoai se mea ola o poto atu ia faalogo. Manatua mai oe, o le tiapolo, e le malamalama i mea la i lou mafaufau. Leai leaga la i fafo. Efeso e 6, fuaiupu 10, 11, 12 ma le Tusi Paia, tatou te le tau ma tagata o le sili ma faipule ma agaga leaga i fea? I mea o i le vagimogimo la i fafo. Faatoa iloa le tiapolo mea na i lou mafaufau ina ua e gagana mai. Ke tautala loa, poe loa Satani, alu loa faatupu mai lau fanau. Ko vai la le tele o fanau ia fetagofi mo le aisa, maluaga, o le pia, fale kalapu, fanau ia o ma le tiga, aisea? Ua lele le fetuu. A o le lui lea e avatu i le po nei faafofoga mai le tatou ausa aemaise foi nai matua. A faapea lea ke le afiafi nei e i ai se taimi na lafo ai, aua o se faafofoga mai isi mea ia e tupu i isi fanau. Tasi le mafuaaga e leai ona le maua ni fanau a isi fanau. Aisea? Ua le usitai lau fanau teine, se i tulou, lou alo tamaitai, lele ma le, a mea se i e le fanau, a mea se i aua ne i tupu se maua sau fanau. Lea la e te vaavaai i le tele o tagata faapena, e le o maua ni fanau. Faafofoga mai matua ona o le alofa ia oe aemaise o le upu a le Alii. Po o le a lou ika i fea, po o le a lou le fiafia i fea ua tau i fea, aua ne i lele se fetuu. Faamagalo le fanau. Faalogo isi matua fai mai, e le toe taua oe o souatalii. Faalogo lau tala lou fai. Ke le toe, lala mai, ua disown. Ua e nofo disown, o lau fanau ua fanau mai, a ua e nofo faaleaoga. Ua nofo cancel o lau fanau. Aemaise foi la o le mea lea tatou matua, pe a toatele le fanau, o isi fanau e alofa ia oe, e lafo mai tupe mai Niu Sila, lafo mai tupe Ausetalia. Ae i ai lava le mamoe ululi lena e taamilomilo, tama leaga lea e tele ina lafo ai au upu. Leai sou aoga. E le na o lou faaleagamea, le, ua ati le upu e te lafoa, faalogo mai i fai atu. O upu ia, o lea fai mai le Tusi Paia, e sau tasi le gutu e tasi, le vivii ma le fetuu. A faapea o se tama po o se tiga i totonu o le fale lenei, faafofoga mai le gata o nei au tuuaiga, o lau mea lea sa fai o matou, po o lau fanau, po o lea foi e fai i le taimi lenei. E ui ina e faaolaina agaga e ita, lele ma le fetuu. O le aso lenei, faafofoga mai, o le mea lea o le a sau e fai, e te sau e tu i luma o le Atua, e toe faaleaoga uma au upu sa lafo i lau fanau. O le uiga lena o le upu lea o le renounce. Tatou te olo i mea tatou te o se renounce, e faaleaoga. Faaleaoga i fea? Le tuugamau, tagata uma, e leai. Uiga o le upu renounce, cancel, disown, ua le o toe pule se curse ia oe. Ma le fetuu mulimuli lena i le Tusi Paia le Esoto e 20, fuaiupu e 3, 4, 5, fai mai le Tusi Paia. Sau. Esoto 20, 3, 5, faauma atu ai le upu a le Atua. Esoto 20. Aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Aua e te fai mo oe se tupua ua ta, po o se faatusa lava i se mea o i le lagi i luga, po o i le fanua i lalo, po o i le sami o i lalo o le fanua. Aua e te ifo i ai, aua foi e te auauna i ai, auā o a'u o le Alii lou Atua, o le Atua fuā, o le e taui atu i fanau le amio le tonu a o latou matua, e oo i le tupulaga e tolu ma le fā o e ʻinoʻino mai ia te a'u. Taofi. O le mea tau o le generational curse po o le ancestral curse. O ni fetuu ma ni faamalaia ua aafia ai oe, e le o oe na mafua ai. O se amio leaga po o se agasala, o ni talitonuga faagamua, talitonuga faanuupo e le tusa ma le upu a le Atua, sa faia e ou tuaa po o tuaa o ou tuaa, la ua maliliu. A o lea fai mai le Tusi Paia, e taui atu le fanau, le amio le tonu a matua ua maliliu, e oo i le tupulaga e tolu ma le fa. Faafofoga mai a, a e sau mai se aiga sa fai mo ni fofo faakaulaiku. Fofo ia ona sa ma ona kapu lea e tele i Samoa leaga ua le lava le taimi se faitau atu Deuteronome e 18 fuaiupu e 9, 13 ai le lisi o mea e iva. Iva mea tetele fai mai le tala a le Atua aua e te faia. O se fai mo galuega faakaulaiku, o se iike i ao o le lagi, o se talanoa ma kaulaiku, o se talanoa i tagata ua feoti. Fai mai le Tusi Paia o le fai faafofoga lea mai, fofo uma ia e faakemoni lea e tele na fai foi i le tatou nuu i isi taimi ma ou matamata ai, lea foi e te vaai e fai e tagata Samoa. Faapoi o le ila, lea e tuu mai lalo le niu aua ne i pa ona toso loa le fala. O le a le tuaoi o le le pa o le niu ma le fala lea e toso? O le kemoni. Fofo saua, so o se ituaiga fofo saua e faakemoni, aisea? E i ai ona sa ma ona kapu. Fofo le gifo, fofo le laoa, fofo sila i lalo, lea e te nofo mai le fale ae fofo koe lolo matua i lona fale. Faafofoga mai tatou uso, le tele mau foi, fofo ia faaaoga ai fofoesina, avaavaitu, laumatalafi, le tātā pe lamolamo e gutu o lou matua ona pipisi lea ia oe, ave le! Ae laku ma le sa ia oe, e saga e taele mo le 7 aso. Tele lava le faaletonu o Faleseela, 7 aso e le taele, ave le! Sau ma le faamavaega o le fo, faamavae le fo, $200, lua moa Samoa, 30 ia talo ma luaau, e faanumera mai e le kemoni mea. Fofo ia e faasa, ta le 7 i le afiafi pe ta le 6, togo i le fale, saga e fale toatasi. Le a mea ua sa ai? Faalogo mai, o le uiga o le upu faakaulaito po o le old gods, hidden or secret, o le natia po o le tanumai. E le taua mai le fo ia oe le mafuaaga e leai na 10 laulaau. E le tau mai le fo ia oe le mafuaaga leai na aua e te feluai pe a ta le 6. E le taua mai, e le taua mai le mafuaaga leai na aua e taele mo le 3 pe 7 aso. E le taua. Ae fesili ai, aisea mai? Pau lava le faiga o le fo. O le faamoega oe. Ae alu atu foi le vili tusi mai, ia, o lenei aso e faalagolago le maga o le siisii ese, ua atili ai ona e faavalevalea. Sau ma le isi tala, ia e ala eseese mai lava le faamalologa a le Alii. Faafofoga i le tala lea e fai. Ia lea ou te fai atu leaga le vaiaso ua mavae na lau atu foi tagata faapea na ave mo fua faakaulai. Ave i fua faakaulasea. Fai ai ma sa ma mo kapu, ave ma tupe ma mo vilikusi ma faipele, ua atili ai na mau mea le aualii ia. A o tama ia matua faaaoga ai kemoni. Na faalogo mai le mea i le afiafi lenei faauma atu ai. Faapea ma lau tala, a o lea ou te malolo ai, e mafai e le kemoni ona faamalolo oe. O le tala a le Tusi Paia le Tusi a Paulo i Korinito, e le se mea e ofo ai pe a liua Satani e avea ma agelu o le malamalama. E mafai. Ae aua ne i galo, so o se tagata e faia galuega faataulaitu, pe na ave i ai lou mai ma e talitonu i ai. O le tala a le Tusi Paia Tusi Faaaliga e 22, fai mai, ua i tuapa, meaning, tagata e uma le ole lake of fire, po o le mea e ole ma le paafi, e muamua lava ma mea o uli. Lona lua, o e faataulaitu. Ae faafofoga mai fai la le tatou mafutaga i le po nei, na ave oe se fua faataulaitu, pe o na e fai e lou aiga, pe te talitonu foi i ai, sau le afiafi nei toe faaleaoga se fetuu ma se faamalaia na i luga ia oe. Faaleaoga e cancel. Leaga o mea na lea ua aafia ai tagata o le atunuu lenei mo le tele o le fetuu ma le faamalaia. Aisea? Ua soli le upu a le Atua. Fesili mulimuli la. Pastor, o lea ua uma mai na mea. O le a la lau mea la fai ou te saoloto ai? Faafofoga mai le fanau. Ua pau ia te au le mea lea e ese le manaia o le point lea ua aumai e le Agaga Paia. O nisi o tatou fanau, i le taimi lea o otegia e matua, e te le kea. O isi foi la o matua, faafofoga mai, I have discovered le mea lenei. O isi matua ona ua popoto tele le fanau, ua fai latou bank card, ua maua le latou faailoga o le Bachelor of something and Bachelor of this, Bachelor, Bachelor of Science, Bachelor of Arts, whatever kind of bachelor, ua e poto ma e atamai, na e taumafai loa lea e faatonu lau lou tama ma lou tina, o isi la matua, ua fefe ia oe. That's so sad. O isi la matua, faafofoga mai le mea lea, o isi matua, ua le mafai ona fai se tala ia oe, alu loa i le potu, tagi ai loa. E toafia ni talavou i totonu o le fale nei ma se tagata matua, ua tagi faafia lou tina ia oe. Toafia ni tagata i totonu o le fale nei ua tagi faafia lou tama ia oe po o lou tina ma solo faafia ona loimata. Tagi le potu, tagi le faleoo, tagi le paipa, tagi le falesa. Aisea? Le matuitui o tala na e lafo ma mea sa e faia, ua le mafai e lou tina ona toe aoai oe. Ae na o le tagi lava ma loimata la e maligi na faalogo mai i le afiafi nei. O ai la la e sapoa loimata na? O la e sapo e le Atua. O loimata o le faanoanoa, o loimata o le loto momomo, o loimata o le tiga. O loimata o le loto ua nuti momoia. Aisea o le lē usitai. Faafofoga mai le tala fiafia i le afiafi lenei. O nei malaia uma, o le fesili, faafefea la ona poloka? Faafefea ona cancel ma taofi, aua ne i toe tupu se malaia ia oe? Faafofoga mai e taualuga pei o le mea lea na aumai le aikema a le fanau a le faifeau. Kalatia e 3 fuaiupu e 13, 14. Na faatauina mai i tatou e Keriso i le faafanoga o le Tulafono, ina ua faafanoina o Ia mo i tatou, auā ua tusia, e faafanoina i latou uma o e ua faatautauina i le laau, ina ia oo ai i nuu ese le manuia o Aperamo iā Keriso Iesu, ina ia tatou maua i le faatuatua le na folafolaina, o le agaga lea. Can I have your attention everyone? Tagata uma. Po o le a le mea na e tupu i lou olaga, lea ua e faalogo i le upu a le Atua, ua e tilotilo atu, wow. O le mea moi la o lea e faapepepe le malaia i ou luga. O lau mea lea e fai lou tama ma lou tina, o au upu ia lafo, o ata tuuga o vae ma mea ou te faia i le fuluga o ipu, saluga o le fale, mea uma e te faia through actions. Ma ou maka ia e feoai, o ngā la ua land mai ia oe. Faafofoga la le tala a le Tusi Paia. A maua la le tagata i le mai ona o le malaia leaga ua le lava se taimi e faitau ai te au, le Teuteronome 28, ae faitau Teuteronome 28, o le lisi o mai, mai paupaua, mai mageso, mai sila i lalo, mai papala mai le ulu e tau i vae. Teuteronome 28, leaga lea ou te fai atu i te oe mo le tagata e lau ma le mea o le mai, ua leai se cure. No cure. Le mafai e le vailaau po o tui, le mafai e se fomai, e oo i faata e fiu milomilo. Ou alu i Asau fai le galuega po o le 2 tausaga talu ai po o le 1 tausaga talu ai. O le tama ua fula le manava se i tulou. Fula. Le iloa e le fomai po o le a le mea o le a fai. Fula vai. E matautia le fetuu na maua ai si uso lea. Cut the story short. Faafetai i le alofa o le Atua na uma fai le galuega a lou malolo. Ae faafofoga mai le auala e poloka ai mea ia, e le o se isi mea. Fai mai na faatauina, Christ has redeemed us from the curse, the curse of the law. Malaia uma e galau aku, na o le pau lava lea o le auala po o le remedy po o le cure, na o le maga o le suafa ma le sataulo ma le toto o Iesu Keriso. The blood of Jesus. The cross of Jesus. E poloka uma ai, faafefea ona tupu le mea lea? Faapea ma lau tala, faafefea la ona aumai le mea na e fai ma au? Ua maliu Iesu, faafefea la ona aumai le mea na e fai ma au ou te saoloto ai? Na o le pau lava lau mea lea o le a fai i le afiafi lenei, na o lou tu lava ma e faatoese i le Alii. Faafofoga mai le tatou uso, afai o lea e te i ua maliu lou tama po o lou tina, a o lau mea lea sa fai, lea ua e tilotilo atu, ua toe fai e lau fanau ia oe. E faapena mea. O lau mea, o isi matua mai, o le a mea e te faapena ai? O le a mea tou te faapea ai? Mafaufau, pe le o lau mea lea sa fai i ou matua a o feola. O lea la e maua le avanoa nei, na o le tu lava faatoese. Sau ma le toto o Iesu, faamama au agasala, sau ma le maga o le suafa o Iesu, e poloka, faaleaoga, fetumu faamalaia, ina ia oo i nuu ese. Faalogo le tala a Tusi Paia, ina ia oo i nuu, e le fai mai ina ia oo i Isaraelu, no, no, not the Jews, Gentiles. Nuu ese i ai ma Samoa. Manuia o Aperamo e ala ia Keriso Iesu. Manuia o Aperamo, manuia o le tino, ma mau mea. Manuia o le loto, faatuatua. Manuia o le agaga, o le tama o lau faatuatua, ua manuia ai Samoa uma ma le lalolagi atoa, o le usitai o Aperamo i le Atua. O manuia na, faafofoga mai, o le po nei, o le a toe tafe manuia o le Atua ia oe. Ou te le faia, e le faia e oe, e faia e le Atua ina ua faamaualalo lou loto. Ave se pati e viia le Atua i lenei afiafi. Le so se tatou tulai. Faafofoga mai le tatou uso. Move se uma la nofoa faamolemole. Sue mai so avanoa totonu o le fale lea. Sue mai so avanoa totonu o le fale lea. Vave mai le tatou faipesi. Vave mai le aufaipesi. Thank you, Ou te le Lord. pole po o le a le ituaiga olaga na i ai oe ma le mea na e tupu i lau savaliga. Thank you, Jesus. Sue mai so avanoa i totonu o le fale nei. Ke le toe maua le ituaiga taimi nei. Move, move. Sue mai so avanoa. Puupuu ai le tatou galuega lea o le a fai uma ma le tatou sauniga. Ae ke le toe maua le avanoa nei e poloka ai se fetuu po o se faamalaia. Po o se mea na e Thank you, tupu i lou aiga Jesus. faafofoga mai foi. Po nei e faamagalo e le Atua ma faasaoloko e le Alii. Hallelujah. Thank you, Jesus. Po o fafo o le faleia na e ke i ai, su mai totonu nei. E le i faaloalo i matua. Na ta tu vae, na o tali le upu, le faalogo, le usitai. Tetee i matua. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Sau laia. Tu masia o lima mata na e faatoese le mea na e tu ai. Aua te pole le tagata le utafa. Faatoese. Amata na e faamaualalo. Oh, thank you, Father. Aua te pole i se isi mea. Taatia mea uma i le po lenei. O le taimi o oe ma le Atua. Thank you, Father. Onosai, onosai lou loto. Sii ou lima mai faatoese i le Alii. Cry out to him. Cry out to Jesus. Amen. One more time. Sau. Cry out to him. Faatoese i le Atua. Le a foi se tala na lafo e whanau. I luga o le ita, i luga o le le fiafia, o le afiafi lenei. Faatoese i le Alii. Thank you, Jesus. Toe faamanuia i lau whanau. Toe faamanuia lau whanau. Toe faafoi mai lau whanau. Amene. O ini mafoga i taula le fale lenei. Faataga le Atua leaga o ia lana fetalai ia oe le o au. Yes, Lord. Malamalama le Atua i lau savaliga, e malamalama le Atua i mea na e faia. A o le po lenei fai mai le tala a le Atua ia Isaia 66 fuaiupu e 1 ma le 2, fai mai le tala a le Atua, a o lenei le tagata ou te fia vaai ai. Po lenei le toatele o tatou pe a ma le 200 le 300 tagata i tolu o le fale lenei. Fai mai le tala a le Atua, o le lagi o lou nofoalii, lalolagi o le mea tu ai ou vae. Fea se fale tou te faia mo au? Fai mai le fetalaiga a le Atua, na faia ia mea uma e ou lima. A o lenei le tagata ou te fia vaai ai. O lea ua faamaualalo ma le loto tiga po o le loto nutimomoia, brokenness. Ma le ua gatete i lana upu. Po lenei o le faamaualalo. O le a matamata i mea la faia e le Atua. So o se tagata foi tolu o le fale lenei na e sau ma se gasegase, po o se mai, po o le a lava le ituaiga mai na e sau ma oe. O le po lenei la e matamata le matautia o le Atua e faamalolo, faasaoloto, e gausia le amo, e siitia le avega, ua e alu, ua e ola, ua e malolo i le afiafi lenei. A o le tatalo lea la faia, o le tatalo lenei e faapea ona talia le faaolataga, faafofoga mai foi o se tagata asiasi mai. E le gata o le tatalo o le faaolataga, tatalo uma tatou uma. A o le tatalo e faaleaogaina, e mataofia, polokaina, fetuu ma faamalaia, ina ia tafe lou aiga ma lau fanau ma lou olaga. Manuia o Apereamo e ala iā Keriso Iesu. Sii ou lima i le Atua lenei afiafi. Lift up that string, brother. Thank you, Father. Ia e lagona le mamalu o le Atua o lo o fetalai le Atua iā oe. Faataitai ma le tatalo lea, leo tele tuu i ai lou loto, aua te pole le tagata lea utafa. Matua, po foi lenei, faamaualalo i le Alii o a ni upu na e lafo i si au fanau i luga o le ita, i luga o le le fiafia. Lea ua e faalogo le po lenei, o le po e toe faaleaoga uma ai, e taofia uma ai ni fetuu ma ni faamalaia, se i tafe manuia o Apereamo i lau fanau ma lou aiga, po o sau fanau o la i Niu Sila po o Ausetalia. A o le po lenei e te faatoese i le Alii ni upu na e lafo i si au fanau. Nisi o tatou fanau ua taase, ua o atu nai au fanau ua agai atu le auala, ua le loloa atu ai se a? O le tiga ma manua le loto, a o le po lenei, tagi le Alii, Tama, faamagalo au, faamama au, ona o upu sa lafo i lau fanau i luga o lou ita. Fanau, afai ua tagi lou tama, ua maligi loto lou mata o lou tinā, Ua tagi ma susu ma, ma, ma manuti mamaia lou tinā iā oe. Ona o mea sa e faia, pō lenei e te faatoese i le Alii. Ae se i tago mai le Atua e faasaoloto oe ma faamalolo oe. Faataitai ma le talo lea leo tele. Tuu i ai lou loto. All the people in the house, mai o mai mamai upega tafailagi. Faataitai, sii luga ou lima, leo tele, le Atua lou Tama. Le Atua lou Tama. Ua ou faalogo i lau upu. Ua ou faalogo i lau upu. O le pō lenei. O le pō lenei. Ua ou lagona lou faamaualalo. Ua ou lagona lou faamaualalo. Ua e silafia lou olaga. Ua e silafia lou olaga. O mea sa ou faia. O mea sa ou faia. I ou matua. I ou matua. O upu na ou lafo. O upu na ou lafo. O upu faatigā. O upu faatigā. O lou le usitai. O lou le usitai. O lou le ava. O lou le ava. O au gaioiga sa fai. O au gaioiga sa fai. O mata na feoai. O mata na feoai. O le pō lenei. O le pō lenei. Ona o lau upu. Ona o lau upu. Faamagalo au le Atua. Faamagalo au le Atua. E ala i le toto o Iesu Keriso. E ala i le toto o Iesu Keriso. Ua ou faatoese foi. Ua ou faatoese foi. I upu na ou lafo. I upu na ou lafo. O ni fetuu na ou lafo. O ni fetuu na ou lafo. I luga o lau fanau. I luga o lau fanau. Ona o lou ita. Ona o lou ita. Ona o lou le fiafia. Ona o lou le fiafia. O le pō lenei. O le pō lenei. Ua ou faatoese. Ou faatoese. Faamagalo au le Atua. Faamagalo au I le va ma lau fanau. I le va ma lau fanau. Ua ou faatoese foi. Ou faatoese O galuega faataulaitu. Galuega faataulaitu. O talitonuga faatemoni. Talitonuga faatemoni. Sa faia i lou aiga. Sa faia i lou Na ou talitonu i ai. Na ou talitonu i ai. Na ave i ai lou mai. Na ave i ai lou mai. O le pō lenei. O le pō lenei. Ua ou faatoese. Ua ou faatoese. Faamagalo au le Atua. Faamagalo au I le toto o Iesu Keriso. I le toto o Iesu Keriso. O mai uma i lou tino. Mai uma i lou tino. Ma lau fanau. Ma lau fanau. Ma lou aiga. Lou aiga. Na mafua mai. Na mafua mai. I ni fetuu ma ni faamalaia. I ni fetuu ma ni faamalaia. O le pō lenei. O le pō lenei. Ua ou faatoese. Ua ou faatoese. Faamagalo au le Atua. Faamagalo au le Atua. I le toto o Iesu Keriso. I le toto o Iesu Keriso. Ua ou filifili foi. Ua ou filifili foi. E faamagalo tagata uma. E faamagalo tagata uma. Na tiga ai lou loto. Na tiga ai lou loto. I mea na faia e tagata ia te au. I mea na faia e tagata I tala na lafo e tagata ia te au. I tala na lafo e tagata O le pō lenei. O le pō lenei. Ua ou filifili. Ua ou filifili. E faamagalo i latou. E faamagalo i latou. Tatala atu lou loto. Tatala atu lou loto. O le pō lenei. O le pō lenei. Ua ou talitonu. Ua ou talitonu. O lou suafa Iesu. O lou suafa Iesu. Ou te ola ai. Ou te ola ai. O lou toto. O lou toto. Ou te magalo ai. Ou te magalo ai. Faamama ia te au. Faamama ia te au. Faamagalo ia te au. Faamagalo ia te au. E ala i le toto o Iesu Keriso. E ala i le toto o Iesu Keriso. Tatala atu lou loto. Tatala atu lou loto. Afio mai oe Iesu. Afio mai oe Iesu. E avea oe ma alii. E avea oe ma alii. Ma faaola. Ma faaola. I lou olaga. I lou olaga. Faafetai lau faaolataga. Faafetai lau Ua ou talia oe le pō lenei. Ua ou talia oe le pō lenei. Viia oe Iesu. Viia oe Iesu. Ua ou folafola. Ua ou folafola. O malaia uma. O malaia uma. O fetuu uma. O fetuu uma. Ua aafia ai lou olaga. Ua aafia ai lou olaga. Na mafua mai. Na mafua mai. Ua ou soli lau upu. Ua ou soli lau I lou le ava i ou matua. I lou le ava i ou matua. O le pō lenei. O le pō lenei. O nā malaia uma. Malaia uma. Suafa o Iesu. Suafa o Iesu. Ua faaleaogaina. Ua faaleaogaina. Ua taofia. Ua taofia. Ua polokaina. Ua polokaina. O malaia uma. O mai uma. O mai uma. Na mafua mai. Na mafua mai. I upu na ou lafo. I upu na ou lafo. I luga o lou aiga. I luga o lou aiga. I luga o lau fanau. I luga o lau fanau. O faamalaia uma. Faamalaia uma. Na lafo e ou matua. Na lafo e ou matua. O au auauna. O au auauna. O matai o le nuu. Matai o le nuu. O matai o lou aiga. Matai o lou aiga. O le pō lenei. O le pō lenei. I le suafa o Iesu. I le suafa o Iesu. Ua faaleaogaina. Ua faaleaogaina. Ua taofia. Ua taofia. Ua talepeina. Ua talepeina. Ua ou folafola. Ua ou folafola. O au o le tagata manuia. O au o le tagata manuia. O au o le tagata saoloto. O au o le tagata saoloto. O mai uma i lau tino. Mai uma i lou tino. Ua malolo. Ua malolo. Ua ou ola. Ua ou ola. Ua ou saoloto. Ua ou saoloto. Viia oe Iesu. Viia oe Iesu. Viia lou suafa. Viia lou suafa. Ave loa se pati e viia ai o ia lenei afiafi. Oh, thank you, Father. Jesus. Thank you, Jesus. Sii i luga ou lima le mea la e tulai mai ai. Sii ou lima. Aua e te masalosalo ua uma ona fai lau tatalo i luma o le Alii. O le tala a le Tusi Paia i le Roma e 10 fuaiupu e 9, o le loto e talitonu ai, ma le gutu e tautino ai, e faaolaina ai oe pe te ola ma e malolo ai. Le Atua, silasila mai i le afiafi lenei. Ua tatalo lau fanau, ua faamaualalo lou nuu, oe ua taua lou igoa, ma latou liliu ese, ma latou tautino i le po lenei, ua agasala, ua faaletonu, ua vaivai, ua fai le amio le tonu ma le amio le sao. O le afiafi nei le suafa o Iesu Keriso, ua ou folafola i le afiafi lenei i le suafa o Iesu. O mala ia uma ua faaleaogaina. All generational curses, ancestral curses. O mala ia na mafua mai i le faaleaogaina o fanau ua taofia, ua talapeina i le suafa o Iesu Keriso. Te tautala i le ola ma le faamalologa i le suafa o Iesu, o mai uma ua faaleaogaina. Tautala le Atua i le ola i pogaivi o laulatino aano o pau ma ivi mai le tumuai i le lofi o vae, ua malolo, ua saoloto, ua ola, ua ola. In Jesus' name, receive, receive, be healed, be healed, be healed. In Jesus' name. Talotalo ua ao pe a talitonu ua faamalolo faasaoloto oe. O le tagata manuia. Ave leo se pati e viia i le Atua lenei afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Lou palele. Bless him, bless him. Bless him, Father. Let your power, let your Holy Spirit fill them. Fill them. Fill them. Set them free. In Jesus' name. Bless them, bless them, bless them. Bless them, Father. Aua te masalosalo. Pese ma le talitonu ua faasaoloto oe, ua faamaloloina oe. One more time. Sii lou lima. Sii lou leo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sia i ou lima lenei afiafi mai faafetai atu ia te ia. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O te ifo. Alaga leo i le Atua i lenei afiafi ma avatu se patipati ia te ia. Aleluia. Pati mai alaga atu ia te ia lenei afiafi. Pati mai alaga. Haleluia. Haleluia. Alaga o le tagata ma faasaoloto i le Agaga Paia. Haleluia. Haleluia. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Alaga. Alaga. Thank you, Jesus. Pati mo le Agaga Paia, ona o Lana galuega fai mo i tatou i le po lenei. We thank you, Lord. Faafetai i lau upu, Tama. Hallelujah. E la sauni tatou e faaiu, susuga i le faafeagaiga mai Aleipata, faaiuina tatou i se tatalo lenei afiafi. Tama, faafetai tele lava Tama nei afiafi. Ese lou faamaoni, ese le faamaoni o lau upu Tama. Faafetai Tama nei afiafi i lau upu. Faafetai, faafetai Tama. Nei afiafi o le a matou foi o matou aiga ma le loto ua malie, ma le faatuatua ma le talitonu Tama i lau upu nei afiafi. Ua avea i matou o tagata ua faasaolotoina Tama. Tama matou te valaau nei afiafi Tama. Tuloina pea agaga mo lou malo Tama. E le foi fua lau upu lenei afiafi. Uma na matou iloa o le mea e alu i ai e manuia. E le foi fua atu Tama lau upu lenei afiafi. Ua oo atu lau upu i ou luma lenei afiafi Tama. Ua e silafia o matou loto lenei afiafi. Tama matou te valaau i le faatuatua lenei afiafi Tama. La matou taape Tama lenei afiafi. Tama e tuuina atu lau ekalesia o e faatuatua lenei afiafi e toe faimalaga atu i aiga taitasi lenei afiafi i luga o auala televave Tama. Matou te talitonu Tama ua uma ona e fetalai. To lau api au agelu i le mea e i ai lau fanau. E i ai lau puipuiga Tama. E i ai lau taitaiga Tama. Matou valaau Tama i lenei afiafi, silafia foi lau auauna Tama. Fai pea o ia ma fofoga e folafola lau afioga Tama. Tama se i e faamanuia ia te ia. Se taimi foi matou faamavae, matou te talitonu o lo o soifua lava oe Tama. Tama faafetai foi i lau auauna o lo o faapena ona matou mafuta ai lenei fale Tama. Foi pea le viiga i lau afio i le lototele ma le mautu, mafai ai ona matou mafuta lenei afiafi. Foi pea le viiga ia te oe Tama, ona o lou suafa Iesu. Amene. Faafetai, faafetai, Iesu faafetai, i lou alofa tele mai. Ua malie lou agaga, ia faamanuiaga Iesu faafetai. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Faafofoga mai le tatou auso. Aua ne i e alu i le fale. Uma loa faame'i atu tatou i le tatou faleie, ia se i lau o tatou nofoa, ia fai le tatou iputi, aua e te alu i lou aiga. Faamanuia le Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Amene. Two.